Mbia mono. Inche unante neinega. Inche nabeire kirori. Obuya bwogokora n'omugavana egasi. Aba MC tu abegete chibese chita ase chipara. Na gekogera tokanyete bira gitabicha ase ward ya Itibo. Ngaite na bikoruma gwagwa bikoenda bokeira nje nintagete omurakero chake erinde chipara chitu chirosi gukera omurakero ore na richitari gusareka. Nkarero omugavana kamotebi gakio omugavana echireye ngatebi gwasiri omwenga buna motenenerete gaki chibesa igore finance mbwatisi ntocha kota iguna tu abete serikali bantu baito mbanyoreti babonyunyu echiro mpaka none kero nachaga wasiri anta ina gaki minyoka inana chuma tatu tobora erinde to make sure ne chire yu ya rosiu igo tigambate imbu ya gutangania abantu baino bosio inche ndabate ina gaki asto kunyara tigatubwatirane to omugavana ambo time ondo konya gwaka mariogi mbia mono lakini echire yenkobere kirori turu inche turu waziri turu gavana erinde mororo buya bwoko bwatsi eserikali eregetie gas nara begete 5 million phase 1 una bakobeka na bagukora ba engineer baba na bariga una obarochi bariga batatu enyagetari ya nyabonge nande nyasao bantu merete nande nabutu arwana na barobuga mpaka nande mwegwete ntu abegeta mache yabekiru mpaka chikapros keregento kiabekiru nande nabonta ite tokore na barobwe gasi una bariga no mochifu oyo naga tonyore echiro tonyora mache tonyore ne chitaya erinde to make sure na phase 1 yebune gokorwa turarana kinga ichi shedi chiakoraki chiaika lakini ase budget yeye a chief ase budget yeye ninjo mwe msie ngobeka chibesa chiane na ande ngogesa nde 5 million chinde ngogesa nde 5 million chinde chikore gento kende gegotigara kende gionsi gegotigara ngaite nona trade na bego tobekera onya gingo teba lights chitakeire lights chibekwe erinde turakora turamanya ne chiro yabeire na rights chiakorire ki chiabekirwe nkoebere rindo mugavana ase bisima nande bia froka nanda achange gesimekemo ase ngenjojo echitoko genda kitabwati mache igotiga tubwatirane asera toke buna na teriritingi keraneti baki abantu baminto na omugwanjana na inje na atemire ase ngenje budget toko ugekorete ki igerenge no enayo si bigotema mpaka guikira boniga na ase ngenjo ya usiane ngia no mugavana ngondo obisi ya enarera onte bisawa ne bibinde na batebiri ni nyare lakini endokoro kinanyarire boniga after 5 million yechina chigokoru before next year bune budget yetoko yetio motienyo yogocha ngobekande 5 million na andi chigote feropu onyunyu market yero igatiga tubwatirane maite ebagoteba na abarebi bagoteba obomaene omorebi nanteina mbaro bagoteba mbanyete ekwaye guchibesa ukaonie chiro lakini tigamba teyo obomaene iga tigamba teyo obomaene iga bono noroche byonsi bikara bigokoru eibone ere kuruku siasa tubwenereti na kera rituko abantu baokwana bonsi buya tigonde nerora kwana na litokonyora na andi twakoraki twakoromokia bona twakoromokia yo iga bona 2027 gingocha gocha na andi mombekere ekendo motu motena mara no ene chire ne koretheki unere taki chief tafadhali aba engineer aba choti Caleb Nyaosi taki tafadhali na abasoroire mogende murarere PQA moirarere nonye na matukaberoka erinde na before next month by next month bunego chakaiga tonyore contractor ya chire sai tafadhali na abasorora ni matenjira to korera ni gazi asobwamu tubwatirane
abantu abana bariga bonsi ebabwate enjara yokorora echire yachakire kwagacho egento kiomo erio nimaete omochando nore abantu bantebiri omanyete ntutaete twemanya ase tomenyete ntutaete tokoreki ntumaete nobore mobo nobwa serikali mwarenge kong'anchera ngochaka tore echiro after echiro tumaye gocha gokora demarcation tumanye obore mobwa serikali ng'aibo igete ninche mpeke chimilioni 2 igo manya nase budget ngo 12 million mwarire 7 million naga kinta banjete ase 12 mwarire 7 abagotigara na borobu mbabekere binto binde ekiomo erio na tumeta abantu bagocha koros chinsoko bakeba bakarike ensoko eri etari ng'ao lakini nande nathaeti guna omaete ensoko yarose tigutari ria kiganda abantu bari akiganda nababekerete ensoko nero nkoro unechire ya korosigu na ensoko yari akiganda nere egasa-ine korosigu igo twaigwananire na ase chinsoko mbigete ngobaroseri ria kiganda no ere yemo yabo ase chinsoko chikorosigu igo nde konyotarete gesabone nana eya chenji sichue nana yakora gento gete bionsi ne bieino nande bionsi ngo birosinde igo tiga togendere kubwaterana tokore gasi asobwamo mpaka tuike 2027 nje 2027 ndiri gocha gokwana kende amagendero na bakoreire na ararache gokwanana enana tano tena tano fre biamono tiganya saba siseni tinta ditanga tianga ke tomo shimiwe nana biamono asemia ke bera bero bugambi unabona kurwa so bugambi ase godi ito twareta bautienene orosi nyagetaria ekero kuona nyabonge dispensary yaerire orosi class ke kugetengere primary ECD kiarire na torose ke ngia kenyoro chisoko torose iri nabona turensa ensokere mata kuria ria kiganda soke yaerire nabona era sa chire ka bunyunyu ko torose chire ito bunyunyu twaka mushimo na biamono ke kore chire ya bunyu abira sama tukamange no nabagenda kono bachandegete mungina akonda kuchibanda maiko chigwa konya kakonyora asiekire oso uchibanda ngo sabana abantu baminto rieta ngoro koreta munyangi abuga itanga ntiga twirania asa na biamono ase kinje ke ugeri tukeri ari begete ase mono na twali kumira na igano moisimi gweito na bagubwatana na baro bago tokonya ase gasi moisimi gweito kwera na biamono kwa tiga twali ni biamono ase ngenjo ye epeta yeri kwara to bekira neta kwanya sana echire na utage toto nyagenderarie ekine abe chire nene na intu ntoko na kwenda kuchiari konga echire goro kuna bunyunyu market ekara yakinire abantu baito nabo bakonyora chigasia abande babe kuba kwabusaga abande bachoge ige gasia yachire abantu amari no magoko iga gakiriria ata munyangi wo mwesi migumbia mono asengeje omuroberi oyu nande togo sabana karo kunyaga jo tobekere chirumu chiri chinkeri togo gachire bintu buna matunda buna chinyeni Marieta nkoro ku Justus Iroga Kerot nche omochiamani wechire omo ito no minister na chief tunashukuru asogocha kwaino asogocha ko rechire yenga ya gachi actually morigerie chireye ligere echiro next to Nyamira National Polytechnic na indiga iga there is potential ye biashara gaiga asoko yagacha no murai mwatokonyire erinde abangina nabaga nabasai barakora biashara banyora good environment yo gukora biashara so togo sabe egasi yakora ubwango na inde security lights njitakeire erinde abantu banyoro egasi yao nere recommend emyakende unabona amache mwale kubwaterana kiara naro amache narade mitlura ario kinyonsi naro egendo gyoka negendo gitigarite busineji pipe erinde bune choya kwaera tobekero na amache mwale wan tobekero amache kiatare ukole mu fresh nigaro orare milita yare aso gete na ndaga tichwa asiko igore ruga konyora goturumba kapaikira bityo kagocha bakara gatugusabira amaya tobekere chisedi nande koroma magenderero yechiro na abandu bakorerabo
erindo na kwa kolega asibutambe asama litangu ku Livingstone yoreko abuga ina bene no mo ko monene asokorora omwe MC ajira ko tubatisia atakonye toyo na ore chiro kone MC bado no kone ne chiro tutake kwenjo inaga shedi ali kera banda bange ndoka bana boda boda no bakulia bantu sa mbabuka tiedi kone ko kore chiro to mende na ndo tu wale shedi yao buya mona